Uyaphazamisa. Ungathi kunovela isivethevete somoya, ingangugatsini madoda. Hlalani madoda enkongolo, niqongole niqovule le nyewe, kuba kaloku madoda zazililisela apha into zobritika seme, zazililisela apha into zochuma, zazililisela apha into zoluthuli. Kuba yena niguba, kuba usapho lusezingozini, nawulonodwa madoda, ibe ngesilonga ngubo, ibe ngochwithantamo. Akuzolungelelana kweli lizwe, izaba ziphithiphithi ezaba lizizwe isizukulwana. Ndiyabizwa ke madoda, thethe ngawe ntonolala, thethe nento kaRamaphosa. Ningamatholo omthonyama, ningabantwana bavela ndawoninye, ningabantwana bakaThambo. Xoxani madoda, ngokuba ikwangolo iyathandwa ngabantu, nawulilisela izizukulwana kubungani ncamalala. Qokelelani madoda, isizwe singaphalali ngexesha lenu, ingachithakeli ingongolo ngokulanda kwenu, kuba kaloku amathambo yaphelela. Yavuma ke madoda, ezokwanga zivumile, bhakabhaka zifukamile. Ingozi esinayo mfondini ngumoyimane olahlekisa abantwana bethu.